koplingnya kurang. Ada yang jatuh, ada yang jatuh. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jalan-jalan malam dulu bareng teman-teman. Sekarang di Sudirman, di Monas. Tumben malam Sabtu sepi. Ini malam Sabtu ya. Bareng Ucup. Koyong juga ada di belakang. Kok patah sih? Ini gua patah nih ya, sialan banget. Biarin dah, mudah-mudahan gak jatuh. Emang dari kemarin tuh oglak-oglekan mulu. Enak banget nih sepi. Oke, nanti dilanjut. Anjir, wow. Mengerikan. Koplingnya kurang. Ada yang jatuh, ada yang jatuh. Kenapa? Rantai. Rantainya putus. Oke, nanti dilanjut. Oke bro, kita lanjut. Ini motor temen gua kayaknya trouble di rantai, putus. Paling ya ngebloknya pelan-pelan doang begini, nggak bisa. Nggak bisa kebut-kebutan.
rantainya putus sih, jadi susah nyari bengkel. Udah deket. Ayo. Bangke, ngeremnya ngedadak.
satunya trouble, jadi ngebut tar pelan nungguin. Soalnya yang satunya trouble sih nggak enak. Ntar nungguin Oyong, nungguin temen. Rantainya putus, jadi nyari video kayaknya nyampe sini aja ya bro. Makasih banyak atas kegabutan ini. Sorry ngebloknya kurang lengkap, soalnya ini teman ada yang trouble. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.